City Government ang 4-day on-site work week sa bisa ng Executive Order Number 045 Series of 2026 bilang pagtalima sa Memorandum Circular Number 114 mula sa Malacañang. Ang temporary office hours ay mag-uumpisa alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi, Lunes hanggang Huwebes. Paglilinaw ng lokal na pamahalaan para tuloy-tuloy ang paghahatid ng serbisyo publiko, may mga tanggapan na mananatili ang regular operations nito, Lunes hanggang Biyernes, mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kabilang dito ang City Treasurer's Office, CDRRMO, Waste Management, POSO, Ambulance Drivers, Operations Division ng City Veterinary Office, ang Market Division, Business Permit and Licensing, Civil Registrar, City Library, Information Office, Population Office, City Health Office at mga Rural Health Units, Social Welfare and Development Office, GSO at Election Office. Manatiling nakatutok sa DWIC 89.3 FM Dagupan para sa mga news update mula sa San Carlos City, Pangasinan. San Carlos, maayos. Pinaigting ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang paghahatid ng serbisyo sa mga mamamayan matapos lumagda sa isang kasunduan para sa integration ng National ID sa Pangasinan e-Systems. Nilagdaan nina Governor Ramon Guico III at Attorney Sheila de Guzman, ang Regional Director ng Philippine Statistics Authority, ang kasunduan sa ginanap na ceremonial signing na naglalayong pag-isahin ang mga datos ng iba't ibang ahensya upang maging mas maayos, sistematiko at mabilis ang paghahatid ng serbisyo sa mga Pangasinense. Partikular na tututukan ang integration ng sektor ng kalusugan na isa sa mga pangunahing prayoridad ng pamahalaang panlalawigan. Ayon kay Governor Guico, malaking tulong sa mga mamamayan ang maagap na pagtugon ng PSA sa pagsama ng mga sistema ng datos. Sa pamamagitan nito, mas mapapabilis na rin ang pagproseso ng mga dokumento tulad ng birth certificate, marriage certificate, certificate of no marriage o CENOMAR, death certificate at iba pang serbisyong kinakailangan mula sa Philippine Statistics Authority. Planong ilagay ang isang tanggapan sa bayan ng Binalonan upang magsilbi sa Eastern Pangasinan habang pinag-aaralan pa ang mas accessible na lokasyon para naman sa Western Pangasinan. Sa buong bansa, ikalawa pa lamang ang Pangasinan na nakapag-integrate ng National ID Authentication Services sa kanyang Pangasinan e-Systems para sa management ng mga serbisyong pangkalusugan kung kaya't tumanggap ng pagkilala mula sa PSA ang Pangasinan. Abangan ang susunod na balita mula sa pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan. Ako po si Susan Yadaw, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIC. Matalinong pagtalakay sa mga usaping pambayan. Hihimayin ang bawat detalye para mailabas ang katotohanan. Kasama ang walang pinapanigan kundi ang tama. Orly Navarro. Orly sa IZ. Orly sa IZ. Orly in the morning. Orly in the morning. Orly in the morning. Orly in the morning. Ipaparungtal ti la so programan Orly in the Morning. Agew na Lunes. Petsa 16 ed bulan na Marso, taon 2026. Kantabay tayo ed technical side. Richard Olanday. Maabig, maabig, magayaga, masayaksak ya kabwasan ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel. Good morning, good morning, good morning. Naimbag nga bigat, naimbag nga agsapa kadakayo amin, Apo, nga dumdumngeg ti daytoy nga programa tayo. Sapay koma adda kayo iti nasiaat nga kasasaad, tapta nga aldaw iti Lunes. Aboten tayo lalangola so ontan lan itagey na saray presyo na manonaan iran sasaliwen aray taganod laman, aray basic commodities. Ni, iyatagey da met la so pamasahe ed sarayay pampubliko ran luluganan. Nabuas, onatagey la lamet so presyo na gasolina, pinabli mi ran dumerengel. Anto la ya? Mandenden lan mandenden so kairapay pambibilay tayo. Anggapo met ni balet so ontan lan nanengneng tayo ya programa o anto kasi irarayay tatawagen ti ran contingency measures ya gawaen na say gobierno, ta piano wadtan a tatey gagi mi ra ya nabawas-bawasan met so ontan lan burden odino sasakbaten tayo ya kairapan. Nabuas, onarum la lamet na anggad 20 o 22 pesos ya itagey na presyo na krudo, say diesel, gasolina, ontagey na 14 pesos ya anggad 16, say petrolyo, onatagey na 7 ya anggad 9 pesos per liters iraratan. Nen karuman et onabot ed mga 81 pesos per liter na say diesel, wala ra met iraramay 82, 83, 84, komporme, wala may turbo met ya tatawagen da. Insan mo lamet iyarum ya ay so oil price increase ya 22 pesos, 20 to 22 pesos, ay onabot la tan a tatey gagi mi ra ed 100 pesos per liter na say gasolina. No mangala ka 10 ran litro, ay 1,000 la tan o masolok ya 1,000. Nako. Ag ka ni makabot ed satay destination ya alaen mo, back and forth. Aton aya la, mandenden lan mandenden, atatey agagi mi ra, so ontan lan kairapay panagbilay. Natan yo ipakana, sikiran politiko. Sikiran politiko, natan yo ipakana raratay programa yo ran libreng sakay. Aliwan libreng sakal. Libreng sakay, aliwan libreng sakal, ta natitikel ti la ed presyo. Katagey na presyo na saray manonaan iran sasaliwen. Et sakal-sakalen da ti la, kanyan kailangan ya programa natan libreng sakay, hindi libreng sakal. Lawrence, Stonebridge, Mang Ben Jovi, Arnel Ladia, Dolly, Dili Narsagaray, Roberto Nimer, Bads Vidal, Romulo Espino, and Jude de Guzman, Lam Ambito, and Master Sarlo Gonzales. Saraya so masakbay, si Bads Vidal, nanenengneng mo, wala la ed karsada tan, mandi-deliver la. Wala lad trabaho, ararawi lalaen to ya. O, panon to la tan ey, no onya natagtagey so presyo na say gasolina, krudo, diesel, tan petrolyo. Andi bali lay Sopia Mamaril Matias ta antoy kuarta to diman ed London, francs. Dakel a kuarta to. Deo Valdez tan si Jolens Antipolo. Araya so early viewers tayo ed sayan programa. Ay, makakalikna met na ontan lan pandenden na say kairapan na panagbilay. Manrireklamo la ra ed katagey na say presyo na say gasolina. Amin tayo, atatey agagi mi ra, nalilikna ti la tan. Anggapo la halos so natawalan mo. Pati talbos na kamote ay mabmabli. Wala met iraratay babagan ginawa dan 4-day work week. Pero aliwa labat ya say iloloob mo ed trabaho so babawasan diman. No ag ingen, ibabaga met ditan ya manggimper kayo ed sararatay kuryente tan gasolina. Aliwan kagkabwasan et akaswitch la ratay aircon. Manlukas ki met na saratay bintana yo. No mambilang, ilukas yo ratay bintana yo, anggano da alas 8 ya anggad alas 12 na kaagewan. Insan ki la man-aircon naani no mga ala 1 ya anggad alas 4. O, ambetel la tan. Manggimgimper ki la. No nayari, ag ki la mani-aircon. Tan ararayay luluganan na gobiernon nanenengneng tayo ed saratay shopping mall. O, dakel iraratan. Litrato yo ratan, i-video yo iraratay luluganan ya wala ed shopping mall, i-post yo raratan ta piano makagawa met na aksyon irarayay kabiangan na ahinsia tan departamento na gobierno na disiplina iraratay opisyales da ya imbis mantatrabaho, wala ra ed mall, manmo-moonlighting. Or aramay arum loitering. Pero asikaso yo labat ed panag-post yo, panpipicture yo, panbi-video yod saratan ya luluganan. Ta wala ray luluganan ya say opisina da, wadtan met ed saratay malls. Singa satay Department of Migrant Workers. Wadtan ira ed, walay opisina da ed malls, or aratay mankakandak na satellite registration natan. O, wala di pusi, wala no bilang, wala ray nanengneng yo ya luluganan ditan ed malls, asikaso, nengneng yo. Anto kasi gagawaen to ya? Ta manaya wala opisina da met diman. Kayo basta-basta met ya mampo-post. Pero no amay siya nanengneng yo met et ambulance ya wala ed mall, ya kaparada ni diad beneg, araman, pansuspitsaan yo la. Imposiblen samay pasyente to, ditan da oopiraan ed mall. O dito, manalagar ya mansha-shopping, mangaliw na tambal lagi. Oy, dakel a baraan, wa. Pero biig sulurey, kailangan tayon talaga so mantipid. Ta dakel so epektoen to ya, dakel so epekto to ya so pangitagey na saratay presyoy gasolina. Manggagawa la ra natan na say kondisyon, iray kabiangan na say Iranian na government. Wala la ra ratay conditionalities da ya no panon, atatey, agagi mi ra, ya man-ceasefire. Wala la ray nababantagan tayo, wala la ray nanenengneng tayo ya ipapalapag na saray kabiangan na conditions na saray gawaen. At ibabaga ra ya say ipapalapag na Amerika et atalo la kono so Iran. Ay, singa ko met panisiaan tan, ta no nenengneng ko met et diad arum met ya balita et manatalo na so Iran. Kapigan ni kasi ontonda ya, atatey, agagi mi ra, so abitlan na kaguloan ditan ed Iran. Baka mampapareen labat so Iran ed sayay nagagawan na Ramadan. Ta ni no March 20, atan et amay panobserba da, atatey, agagi mi ra, na satay Eid el-Fitr. Wala ni raratay pibabali na arum a bansa. Mankapalduay bulan la ya nagagawa yan labanan ed baetan na Israeli ya kaiba so Amerika kontra ed Iran. Amayamay ya kondisyones. Wala ray kekerew na Iran ed saratay ceasefire, conditions ed sararatay ceasefire, pinabli mi ran dumeringel. Idalatdat tayo naani iraratan asumpalan na aray manonaan iran balitad lokal, komentaryo, tan saray kontrobersyal tan sensational iran issues ya itdan tayo na malaknaban iran komentaryos, pakaasolan na aral, aliwan panderal, pakalaan na inspirasyon, aliwan konsumisyon, tan alta presyon. Kay wala ray man-chat-chat ya ibabaga ran nagtitipid na raw sila sa tubig. Oy, naku, ah. Nagtitipid sa tubig. Antoy gabay ton ibaga yo? Ag ki ra sirin manames. Ag ki la manames. Ta hindi na po naghihilamos at naliligo araw-araw dahil nagtitipid na raw sa tubig. O may mga paniniwala na sila ay mapapasma. Oh, si Ka Edwin, naligo ka na? Ha? Hindi pa? Pambihira, kapag kagising mo ng maaga, maligo ka na. Ako nga, sinisipon ako dahil madaling araw pa lang, naliligo na. Maski lalagyan ko ng mainit na tubig yung pampaligo ko eh. Eh, pero baka mayroon ka ring pamahiin na mapapasma ka kapag ka naghilamos o maligo, di ba? May mga ganyan pamahiin eh. Oh, ayon sa survey, ha? Ayon sa survey, aya, ginawa yan survey, atateng agagi mi ra, amayamay ya Pilipino so aga manooras na lima kasumpalan dan manggamit na banyo. Oh, anto, no kasabi mo banyo, antoy gawa mo ay? Either man, basta man. Et ag ka manoras na limam. Diri so panangan, agay. Dapat et kinlaya may onyaran klase na practice, onyaran klasen pananisia, et ag ti la ratan gawaen, ta wala ti lan makabago ya kinnatan. Kailangan tayo manames, inagew-agew, ta piano makaiwas tayo ed antokaman la ya sakit. Lautla ta nauuso la lamet no onyan ampetang so panaon, nauso, atateng agagi mi ra, so bulutong tubig, nauso so baris, nauso so pulsa. Kailangan tayoy mandimpo-dimpo, kailangan tayoy manames, ta piano onganggana, onbalibali so kutis tayo, tan naiwas kayod sararatay pimples o antokaman la ran kuliti. Kailangan ti met so mansipilyo, inagew-agew, iwas ed sararatay pakaderal na say ngipen. Tan siyempre, antayo la ramay BB ya tatawagen tayo. Oh, pero no halitosis ka, manlapud akin mo, talagan ambanget. Ag tayo la dapat man-excuse-excuse ed sararatan. Anggapo ra tay pasmado, naksawan ak, kanyan manames, apuyat ak, kabango-bangon ko, kaogip ko, walay menstruation ko, nanbabadak ed computer, cellphone, araratan ya pamahiin, atateng agagi mi ra. Pero no si ibaga met, mantitipid ak ed danum, kanyan ag ko la manames, kuanto, ay, medyo walay rason to met. Pero Big Suluri, di ba, no mambilang, ontan ya aka ken, ames, anti-D ka, singa ka naaasiwa. Singa ka naaasiwa, di ba? May singa ka makaken eh. Pero kailangan tayo balet so mantipid. Gabay ton ibagad sararatan, nengneng yo raratay water faucet yo, no araya, walay leak to. Nengneng yo raratay appliances yo, no ag yo met lamlamang gagamiten iraratan, ekal yo ed saksakan. Nengneng yo raratay aka-switch iran silesilew yod tan. I-off yo raratan, i-off yo raratan, lautla ag yo met lamlamang nagagamit iraraya. Ditan tayo man-conserve na say energy, kabaleyan. Kailangan tayo raraya ed onyaran na panaon. Ag ti ni nalilikna lagi so irap, ta ag da ti met ni napapaksutan na kuryente, ta makakabayar ki ni, pero naani, no mandenden lan mandenden so ontan la ran kaguloan ditan ed Middle East. Sigurado, apektado tayon maong ed saya. No natan labat ni ya tagey na presyo na gasolina, dakdakel lay apektado. Pantutumbukan la tan. Chain reaction. Amin ya saratay manonaan, basic commodities ya nakaukolan tayo, onatagey met da amin la ratan. Pamasahe, ya atagey da la tay pasahe. Inapruban la tan na say LTFRB. No diad sarayay lokal, diad tricycle, inapruban met la na Sangguniang Panglungsod ditan. O, pero dapat mantutulongan tayo, anggapoy dapat ya abusado, tan anggapo met dapat so managminos. Natan tayo nengnengen no talagan say tulong lawas na say gobyerno et wadtan, sakey la tan so libreng sakay. Aliwan samay no libreng sakay et say lugana mo, amay dump truck, ya amay garbage truck. Andi, ambangebanget met iman, ag met nayari man. Di ba, no kapambantak to, bilbilang, angibantak na basura diman ed dump site, ompawil ya, anggapoy karga to, libreng sakay, sakay ki la, kamo, dump truck na basura, adi, siopa onlugan ditan ey, ambangebanget, ag met nayari man, okay? Say asikasoen tayod saya et ondakel la lamet so krimen. Onatagey so krimen, atatey gagimira, no onya ya wala so crisis. Sikato tan so bantayan met komon na say kabiangan na Philippine National Police tan arum ni ran law enforcers tayo. Aya, onatagey la lamet so krimen lapud onya ya mandenden lan mandenden so kairapay bilay. Number one lad tan, crime against property. Ni, wala may video ya nababantayan ko et wala rad tan iray kabiangan na saratay grupo-grupo na saray mandurukot ditan mismo ed arapan na satay University of Pangasinan, PHINMA, ya araya et mandurukot na sararatay cellphone. Magpapanggap met iran estudiante raratan. Sabayan da ray arum ya estudiante lautla no dismissal la. Wala ray grupo-grupo ditan. Nakabebekta naani, balang la tay cellphone mo. Pipilien da ni, aramay mamabli, singa say iPhone. Okay, inapprove la na LTFRB o Land Transportation Franchising and Regulatory Board so pangarum na pasahe ed saray pampasaheron jeepney tan bus. Onung ed LTFRB, ya say kaaruman ya pasahe, nabuas agew na Martes man-implement itan. Sigurado la, kuanda, so atagey iraratan ya pasahe, balet say amount et nakaukolan ya aralen a maong ta pian nai-justify itan. Onung ed kinen DOTr Secretary Giovanni Lopez. Ag met nayari, kuanda, ya atagey so pansingil. Ta lapud nairapan met iray pasaheros. Tan miko-coordinate met ira ed arum ya ahinsia, ta piano nagawaan so maong ya pulaing nilirad sayay impact na inflation. Ag da gabay ya onatagey iray amin ya sasaliwen ya sabay-sabay la tan, atatey gagimira, lapud iyaatagey na presyoy oil products. Pigara kasi pamasahe natan ed jeep? Ka Edwin, magkano pasahe ng jeep sa Bonuan, sa downtown? 13 pesos. O, baka magiging 15 pesos na yan. Wala pang discount sa mga senior citizen at estudyante. O, discounted na yon. Nako. No agyo kaya ya iraratan ya pasahen atagey ya masyado, o antoy marakep a gawaen ey, man-exercise. Kailangan ombangon kay masakbay. No say opisinam et alas 8, bangon ka lay alas 4. Ha, manprepara ka la, insan ka la manakar paonla ed opisinam. Atay taloran oras met siguro. Bali-bali lan exercise itan. Nako. Anosan tayo, tatay gagi mi ra. Siguro et mansumpal met lamlamang ya. Walan-walay pansamputan to ya, ya nagagawan crisis, kairapan dia ed bansa tayo na Pilipinas. O, singa si amigon Lito Bandong, ha? Say uusaren to tan amay multi-kabkab vehicle to. No maminsan, no anggapoy hatid sundo ed saramay anak to, manbisiklita lan bengatla. O, nakatipid ka na, na-exercise ka pa. Atan met so prinsipyo nen Carlito Bandong. Bisiklita so gagamiten to. Manlapud Santa Barbara, ya onla dia ed Dagupan. O, imagine yo tan, say kuanto, naka-exercise ka na, nakatipid ka pa. Mabli lan tua na gasolina. Kanyan no ontan ira ya masyadon mamabli ira ratay basic commodities, siyempre, nai-stress kayo, di ba? No nai-stress kayo, onaatagey ira ratay blood pressure yo, blood sugar yo. Kanyan iwasan tayo ratay na-stress. Kailangan tayo so walaan na satay mampabiskeg na immune system tayo. Kailangan tayo so mantumar na Pau de Arco capsule. No mambilang sikayo et maganon nakesawan, atagey so blood pressure tan blood sugar yo, aya, say Pau de Arco capsule et makatulong ya mampanormal na saratay blood pressure tan blood sugar, tan ekalen to ni ira ratay virus tan toxic na lamalaman, lautla no mayamay ira ratay bisyo. Balet no sika et naiirapan ed pantatrabaho tan ansakisakit iray lamalaman mo, wala ray rayuma, arthritis, mankelat-kelat so sali tan lima, magano ira ratan ya tambalen ed panamegley labat na satay Pau Liniment. Mampuyok kayo na Pau Liniment, tan aya et tampol ya nalikna yo so ontan lan ginhawa na mararamdaman mong nanunuot hanggang sa kalamnan dahil sa taglay nitong Sikapmu Extract. Kaya wow na wow sa Pau, walang aw sa Pau. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang panlaban ay Pau Liniment. Mabisa ang Pau Liniment, may Sikapmu Extract ingredient. Mabisa ang Pau Liniment, mag-Pau Liniment. Pau, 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 Pau. Walang aw sa Pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatey so 99.9% ya bakterya and virus tested. Bilib iray eksperto ed Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado. I-shield mo. Pamilya'y protektado. I-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Time, it is now 6:45. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Eternal Gardens Dagupan. Sa loob ng limang dekada, ang Eternal Gardens ay naging tahanan ng mga alaala, kanlungan ng pag-ibig at sandigan ng mga panahong pinakamahirap. Tulad ng gintong hindi kumukupas sa paglipas ng panahon, sa Eternal Gardens, ang pagmamahal at alaala ay mananatili kailan pa man. Ito ang aming pangakong hindi nagbabago. Mula noon hanggang ngayon, ang Eternal Gardens kasama mo. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang www.eternalgardens.ph. One, two, three, four! Mga pangarap na appliances, laptops, cellphones, o furniture ang matutupad dahil sa isang piso. Oo, totoo to! Isang piso lang ang down payment para maiuwi mo na ang brand new appliances, laptop, cellphone o furniture na pangarap mo. Muling ibinabalik ng Magic Appliance ang Piso Down! Piso Down! Ang hulugaan na hindi kayang tapatan! Tara! Punta na sa pinakamalapit na Magic Appliance sa inyong lugar! Magdala lang ng isang valid ID at isang piso! O, ha? Simple na nga, super gaan pa! Kasi nga, Magic Appliance Hulugaan yan! Magic Appliance Piso Down runs from February 15 to May 15, 2026 only. Per DTI Fair Trade Permit Number R1-009, Series of 2026. Siak, Dilo Dila Carsunyo, 55, iti Kawayan, Isabela. Agtagi balay. Idi nadagsen ti bagik ken riknak kada nagsusuopak. Kanayon nga nasakit to ulok kada likud ko. Adda pay UTI ko ken adda pay high blood ko. Nangngegak iti radyo nga napintas ti Pau de Arco capsule. Pinadas ko ket nariknak nga sigud ti simayaatan ti riknak. Babaen iti tulong ti Pau de Arco capsule ket kaasi ti Apo, nagnormal meten iti BP. Kawisen kayo nga agduma ti Pau de Arco capsule tapno mapadasan yo met ti nariknak. No approved therapy claims. Nanlapo ed number one Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart! Smart dishwashing paste ko. Smart. Pritong ulam na masebo, plato o kaldero. Smart. Tanggaling for everyday. Ontan no say dishwashing paste et Smart. Walay double tanggaling formula. Tanggal galing so sebo tan bakterya. Pahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. Number one ko to. Tanggaling-galing mo, Smart dishwashing paste. Heavy duty linis so kada pahid. Smart dishwashing paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Hoy mga suki, hanap nyo ba ay mga murang bilihin, malinis at sariwang pagkain sa pang-araw-araw at handaan tuwing may okasyon? May suggestion kami sa iyo. Tayo na sa Macador Market, na kung saan inyong mabibili ang mga mura, sariwa, malinis at ligtas na bilihin tulad ng karne ng baboy at baka, manok, isda, gulay at iba-ibang sangkap sa pagkain. Matatagpuan din sa Macador Market ang dry goods, groceries, eateries, at fruit section. Kaya ano pang hinihintay nyo? Gawing bongga ang handa mo everyday with Macador Market. Macador Market is open from 4 a.m. to 8 p.m. Visit us at Macador Market, Galvan Street at Zamora Street sa downtown Dagupan City. Hindi umuurong sa pagtulong, kawanggawa sa lahat sinusulong. PCSO, PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. PCSO, PCSO. Sa mga minamahal naming consumers ng Cenpelco, mayroon ng Pay Anywhere scheme na kung saan gamit lang ang inyong mga Android phones ay pwede nang magbayad ng inyong electricity bills in no hassle at real-time recording. Iwas pila at abala, kaya mas makakatipid ka sa oras at pera. Tumawag o mag-message lang sa Cenpelco para sa mga listahan ng accredited payment centers. Isang paalala mula sa pamunuan ng Cenpelco. Ako si Josefina Maxino, 65 years old, taga Upper Carita. Nung hindi ako nag-take ng Ecarma, palagi akong mahilo. Yung kamay ko tusok, masakit kasi parang may nagtusok-tusok, tsaka sa paa. Nang nag-take ako sa Ecarma, 2 linggo, mabuti na ang, ano, kalagayan ng katawan ko. Yung sugar ko bumaba na, nawala na yung, ano ko, yung hilo ko at saka yung, ano, sa kamay at paa, tusok-tusok yun. Nawala na. Saka magpasalamat ako sa Ecarma. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. Komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang Unique Toothpaste may Max Protect Formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Help stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protektado with Unique Toothpaste Maximum Fluoride Protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. DWIZ. Orly in the morning. Orly in the morning. Panangipatuloy na programa tayo, Orly in the Morning. Walan ti lay 7 minutos ya nakekera antis ya man alas 7 ed kabuasan. Good morning ed kinen Cornel Tirao, Edwin Geralde, si Rosalina Aquino, Cecilia Morantes, Christina Ocampo, Benedict De Oro, Bernard Arsadon, Flor Calpo, si Glimor Bautista, tan saray kabiangan na Pangasinan Finest Riders, Avi Rodas, Dong Tuliao, Vilma Aquino, o Vilma Albino tan si Ace Albino, si JJ Gamboa, si Madam Dina Pereira, Oscar Dolormente, Nelda Peralta, Jackson Lapos, Lynn Coronel. Sabi ni Nelda Peralta, "Dito sa tapat namin masyado mabaho dahil hindi sila nagme-maintain ng kalinisan. Yung tinda nila na itlog." O, hugas-hugasan nyo naman yung itlog nyo para hindi raw mabaho, sabi ni Nilda Peralta. Say kuanen Mang Ben Joby, Ben Jovellanos, eleksyon so kamaungan da ratay lalasi, kuanto, anak na lasi. Ariel Awanan na Bandong, Ron Tandok, Jamie Torrio, Panod Quinto, Rafael Mangalyag nida Obispo, Gina Calianta, Bogs Vidal, tan si Van Vidal and Jane Magsano, Leo Rosario, Jima Busto. Yung rehidor na Intramuros City of Dagupan. Amayamay lalamet so linmoob ya illegal drugs, atateng, agagi mi ra, dia ed bansa tayon Pilipinas. Wala ra may inabandon ed airport, walay narel ed sakey ya isla, wala ray nanaerel ed arum ni ran napasen. Halos sabay-sabay ira ratan ya wala ray nanaerel ira ya karakel na sararatan ya illegal ya droga ya ibabagsak ed nankasigmasigmat iran lugar. Say ipapalapag na DILG Secretary, si Jonvic Remulla, linmeksab konoy krimen. Manisia kayo ya linmeksab so krimen. Niniman, palbangon labat, inambos da. Pinaltog da so security nen Mayor Isko Moreno ditan ed Tondo. Kapigan lambengat, amay inambos da met ya luluganan somewhere ed Visayan province amo, ditan ed, basta dakdakel so nanenengneng tayo ya nagagawang krimen, pati pulis papateyen, pati anak na pulis pateyen, et ibaga na DILG Secretary, linmeksab so krimen. Pangalan da ray datos da ra nia. Pangalan da ray datos da, atateng, agagi mi ra, na saratay crime statistics da ra nia. Tan anto met kasi so crime solution efficiency ya gagawaen da ra nia? So kabiangan na say kapulisan tayo. Nia, balbaleg lalamet ya kantidad na shabu ya aya et asabat kono na 76 Infantry Battalion na Philippine Army, Brigada na Philippine Army, onliligada ed 2.2 ya toneladan shabu, o sususpisaen ya shabu, ya mankantidad na 6.8 billion. Puro billion, oh. Diad infrastructure, billion. Diad shabu, billion. Flood control projects, billion. Anomalya, billion. Ay, amin la. Billion-billion la so pantotongtongan. Kanyan ag ki la mankelaw no akin wala met lay Bilyonaryo Channel. Puro billion la. Aya et inkarga da konod sakey ya speedboat ya sinmadsad ed Barangay Harrison, Palawan Occidental, Mindoro. 43 ya sako, na sako na shabu so a-confiscate. Et ipapalapag da ya say akalogan, kuanda, ed satan ya speedboat et duaran Chinese. Pero, nia la, duaran Chinese, pero akabatik, akatakas, ya linma ed katakelan. Agay la tan, agay lay Philippine Army tan ay, say Philippine Army et talagan dia ed sararatay kapalandeyan so kawalaan da raratan ya sisigay-sigaysayen da raratay kapalandeyan, sinusuyod, kumbaga. Amay di tawag to, sasago-sagoen da, saturation, saturiten da tan so kapalandeyan iray Philippine Army. Gabay dan ibaga, mas makatakas ni ratay Chinese ay. Anta da sirin terrain ditan ed kapalandeyan. Anta ag da narel so suspek, anta da ya Chinese iraraman, sige pa sirin. Di ba? Mabetbet la ta ontan. wala ray nanaerel. Dakdakel iray kontrabando ya nanaerel, wadtan iray ebidensya, pero anggapoy suspek. Sikato ya irap eh. Oh, pinaloob da, akaloob la raratan ya illegal drugs, wala ray inaabandon ditan ed airport, wala ray wala ed custom, wala ray nasasabat ed highway, gagawaen ya operasyon, pero nakar da raratan ya abitla ran items. Singa samay agawa dia ed luyag tayon Pangasinan, di ba? Amayamay so linmeletaw iray plastik-plastik iran shabu. Dakdakel tan, walay asabat met ditan ed Labrador tan Bugallon, shabu. Kulang da la raraman natan ya shabu, ey. Wala ta lay balita tayo. Anggapo la, di ba? Kasumpalan na samay sensational iran impaway a balita, ya onya, asabat iraratan ya karakel na saratan a shabu, pero nakar da la raman, where have all the flowers gone? Di ba? Oh, marakep man a kansion, ah. Where have all the flowers gone? Nakar da la rayan shabu ey, ya akokompiskit ey. Antoy agawad sararamay suspek ey? Wala ta la so impakseb iran sintinsia? Guilty or not guilty? Wala tay kaso? O araya et akabatik met la raya, singa ibabaga ay report na say Philippine Army ya nisadsad so motor speedboat ya nankarga na 43 ya sakon na shabu ya onkakantidad na 6.8 billion na pesos, pero say suspek, batik ira kono ed kapalandeyan. Sige, kanen la ra na dinosaurs. Kanen la ra na anaconda. Ontan labat la sirin, pinabli mi ran dumerengel. Insan da ibaga ya tumaas, say kuanen Secretary Remulla ed saratay strategy da konon effective iraratan ya strategy ya nandoble so presyo na shabu, linmeksab kuanto so krimen. Tan linmeksab met so manggagamit, ta epektibo so strategy ya iyatagey so presyo na shabu, ta piano anggapoy mangaliw. Nako! Hindi po yan effective na strategy. Yung mga ganyan na mga drug dealers na yan, kailangan nila ibagsak ang presyo. Dahil hindi na kaya ng mga customers nila na bumili, kaya ibabagsak din nila ang presyo. Kung pwede, magpro-promo pa ng buy one, take one nga yan eh. Anggapo, ibaga ton marakep so strategy da, linmeksab so krimen, ta halos anggapo lay manusar na shabu. Say imbaga to ni ingen, ang mga mamayaman, yung mga mamayaman, mayayaman, o mga mayaman ay hindi raw gumagamit ng shabu. O, anong ginagamit? Cocaine. Cocaine ba? Heroin? Kasi ang shabu is a poor man's cocaine. Pangmahirap lang. Kaya walang gumagamit daw na mayaman ng shabu. Nako. So, anong ginagamit? Cocaine na umuuhog ka na. Heroin, araratan sirin so gagamiten na saray mamayaman. Ecstasy, Extano. Ha? Anto ni arum la tan ya gamiten da. Pinabli mi ran dumerengel. Araya say press release da la lanti, palpak ni. Press release labat la lanti trabaho da, palpak ni, atateng, agagi mi ra. Ibabaga dan linmeksab so krimen, ninimang, agawa labat. Nen imbeneg ya labi, apalbangon, pinaltog da so close-in security nen Mayor Isko Moreno. Wala ni inambus da. Anggad mayor, aambusen da. Di ba? Chief of police, police, papateyen da, aambusen da. Atan so linmeksab so krimen. Natan, diad karakel na sararatan ya binmabagsak lalamet ya shabu dia, ya wadia ed Pilipinas. Bilyon-bilyon ya kantidad. Laen to tan ey. Siopay makasaliw ed satan? Di araya la lamang ompelag ed street level. Ta sobra-sobra so supply, lesser so demand, antoy gawa mo? Ibagsak mo so presyo. Diba? The greater the supply, the lesser the demand. Natan, no dadaiset komun itan, anggano ibilim, anggano mamabli, ta kailangan da, saliwen da. Ibabaga toy nadoble raw ang presyo ng shabu, kaya bumaba ang krimen, bumaba raw ang gumagamit. Oo. Maniwala ka. Sa barangay nga lang, ang dami-dami. Di ba? Bumalik na naman sa barangay ang shabu. Marami ngang mga nawawalang suspected drug users and drug pushers. Pero despite na nawala na yung isang kasama niya, yung isa na naman, nagbebenta pa rin. O yan, bumababa ang krimen. Hindi lang po sa, ang pagbaba ng krimen ay hindi lang po sa bumaba yung patayan, hindi. Anggano linmeksab tay pateyan, no malaknaban so saliwan, lakoan, krimen met lamlamang itan. Malaknaban so takewan, krimen met lamlamang itan. Anto tay krimen ya ibabaga ra? Say nagagawang krimen, aramay homicide, murder, ditan labat kasi pangibasian so crime rate ya bimagsak. Mas lalong tumataas ang bentahan, ang paggagamit, eh, krimen din yan. Kato ya ibabaga ti la, atateng, agagi mi ra. Ya more on rhetorics, more on press releases, ya puro palpak. Wadtan, atateng, agagi mi ra. Imbaga to, ya dumoble ang presyo ng shabu. Patunay na epekto raw yung strategy. Atan so ipapalapag nen DILG Secretary Jonvic Remulla ya epektibo, kuanto, so estratehiya na gobyerno ed pilalaban ed ilegal ya droga. Onung ed sikato nia, sakey ed saray indikasyon to nia et aray pandoble na presyo na shabu ed bansa ya kuanton mangipapanengneng na ikakapoy na supply na ilegal ya droga. Inyarum ni nen Remulla ya linmeksab met so bilang na say krimen ed panggamit na droga lapud sararatay kurang na say gobyerno. It is effective. Nagdoble na ang cost ng shabu, bumaba ang krimen, bumaba ang paggagamit, so naging effective ang strategy namin, kuanen Remulla. Ano bang sinasabi niyong bumaba ang paggagamit? Dumarami ang gumagamit ngayon, dumarami ang nagbibenta ngayon. O, tingnan nyo, sinasabi nyo na epektibo yung strategy ninyo dahil kumunti yung supply. Ha? Indikasyon ng pagdoble ng presyo ng shabu na anya'y nagpapakita ng paghina ng supply ng ilegal na droga. Ano ba sinasabi ninyong mahina ang supply? Ay, ano, nakapasok na, tonelada na naman na shabu yan. Saan yan pupunta? Agaylay. No natan ni labat et agda naeksplika, nasaan yung mga na-confiscate na shabu? Oh, nasaan? Kuanda la raramay narel dia ed Pangasinan. Why in Pangasinan? Atan met so tepet, bakit sa Pangasinan binabagsak? At bakit sa area pa diyan? Oh, all is quiet in the Western Front, kuanda met lanti. Bakit sa Pangasinan bumabagsak yan? Yan dami-dami. Grabe, awa. Insan yo ibaga ya strategy, linmeksab so krimen. Ni, barangay labat la, para kang bumibili ng asin sa tindahan. O, sabi nito, hayahay ang shabu sa panahon ngayon. Ang daming binabagsak kahit saang lugar. Krimen everywhere, idol. Yan ang mga pinopost sa FB. Latest, dating bodyguard ni Yorme riding in tandem diad Nueva Ecija, amay kotsen binakbakan da. Pinoolan da, susmaryosep, atan so ibabagan linmeksab so krimen, kuanto. Say kuanen Lawrence, kantidad na piso labat lay onleleksab tan tiwala na Pilipino ed gobyerno tayo so alekleksab. Charito Calosa Lumibaw, Maxi Solis, Ambi Cantago. O, ditan ed Bonuan na Ambi, karakel na sararatay lumalako ditan. Alex De Vera, Noel Mejia. Oh, by the way, amay sakey ya asset ya mandadalem ya lanang ed siak, ya tawag la tawag ed siak ni anggapo la, ni text, no tawag, anggapo la, nakar to lamang kasi, baka imbalang da met la. Anggapo la, anggapo lay balitak ed sikato eh. Dati-rati, kinabuasan tan, manmi-miss call. Mangidadalem, linma ni diad istasyon mismo, ya personal kon akabat. Imbakik ditan ed opisina nen Attorney Valle ta onkerew na tulong lanti, piano gabay toy na-rehab la, ta natatakot la ya sikato et itumba na kabiangan na samay amo to ya kabiangan na law enforcer ta ginawa da lantin asset. Anggapo lay balitak ed saman, ah. Halos masolok lan sakit taon, anggapo la. Ni text, ni tawag, no personal visit, anggapo la. Sabay-sabay da ra ra ya amon dinudukot, ta amayamay so reported missing iran suspected drug users and pushers. Say kuanen Noel Mejia, ontatagey met kasi so presyo na illegal drugs diad Bonuan area, ha? Malaknaban so transaksyon tan aliwan illegal drugs. Transaksyon tan saliwan na illegal drugs, kuanen Noel Mejia. Joe Perez, Emma Alipio. Bawat segundo may Armando, si Jorge de Vera, Ernesto Musada, o, amayamay mo ditan ed banda yo, di ba? Lautlad tan ed Kulay Riverside, nako. Good morning met ed kinen amigo Erenio Velasquez tan si Wilma Cabico Velasquez tan si Jack Velasquez. Ma'am Jinky Alagadan, si former Barangay Captain Sunny Hunatas Malasalasas, inawa ya onsabin tampol. Ditan ed Barangay Salaan, Mangaldan. Patrick Molina tan si Marlon Rosal. 14 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Wala ta so nanaerel ya big time drug pusher? Ni ama labat lay ibabaga ran Chinese, duaran Chinese, akabatik. Binmatik kono ed kapalandeyan, linma ed katakelan, kanyan ag la narel na saray kabiangan na Philippine Army. Tumakbo, nakatakbo umano sa gubat ng bundok. Naku, ang galing naman. Nasadsad yung kanilang speedboat. Wala na bang hot pursuit doon? Yung mga Chinese ba ay pamilyar sa terrain diyan sa forest o sa kabundukan? O, siguro pinabayaan na lang para kainin na lang sila ng anaconda o dinosaur, kuanto ya manririak, atatoy agagi mi ra. Nakatakbo at hindi nila nahuli, pero alam nila na Chinese. O, sige nga. May accomplishment na, may pera pa, kuanda ra raya, atatoy agagi mi ra. Light, camera, action. Parang walang naniniwala eh. Imagine nyo. Singa anggapoy manisia ed sararatan ya agawa ran operations. Oh, you see? Mandidiscuss ak ni labat dia ay. Walay nan-pop up. Oh, say kuanto dia ay, missing since January 6, 2025. Oh, kilala ko ito. Oh, yeah. We miss you. We love you always. Missing brother since January 6, 2025. Nan-pop up, mandidiscuss ti labat dia ay about the araratay desesperados. Ay, nababalang iran suspected users, pushers, ninya, pinmaway. Missing brother since January 6, 2025. What a coincidence. Gaylatan ya, niba na met ni tan ya. Gilaya, niba na met ni ya. Ay, diad kapanlukas ko na cellphone ko, sikatoy pinmaway ay. Didiscussen ko. Ay, nako. To gabay ton ibaga ya, eh. Ha? Posibleng koinsidensya. Manpapalikna met la ya, atatoy agagi mi ra. Kabkabaten ko pa ni met ya ay. So, wala ed picture. Katura yay irap, ta no wala lay ngaran mo, wala ka lad samay tatawagen dan watch list, anggano anggapoy ginawam. No walay ngaran mo ditan, kailangan de accomplishments. Nasakripisyo ka. Kanyan no wala ray anak yo, ya ontan ira, ya nai-involve ed onyaran klasin illegal drugs, pabatik yo la ra, ag yo la ra panayamen dia, pabatik yo la rad saray kakanayon yon ararawin pasen. No gabay yo ni ran nanengneng. 18 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Marakep so strategy, Idol, maksil so saliwan, kaya doblehin ang presyo. Hayahay, kuanda, oh. Ay, doble ang presyo dahil antada ya malaknaban so saliwan. Ay, in demand, kaya itaas mo yung presyo, human. Tropa 35, Melanie Siricon, Marilu Vidal Tinte, Celia Baruso, Isang Iriir, tan si Lina Gatchalian. Shout out kunod Barangay Embarcadero, aray Lanidis family. Greetings mula kay Maricel Quinto. Okay. Papakabat ed saray kakanayon kabales-balesay linawa, dia tayod obituary portion natan. Ya si Jobet Jojo Mariñas Almazan, et say bangkay to wadtan ed Abalos Funeral Homes. Say pumpunto no Marso 19, oras na alas 7 na kabuasan so tolor. So, amin ya saray kakanayon, kabales-balesay linawa, kabkabat nen Jobet Jojo Mariñas Almasan. Kaanakan ko ya, Marlene Almasan Villamil. Papakabat nen Marlene Almasan Villamil, ya si Jobet Jojo Mariñas Almasan, et andi lad bilay say bangkay to, wadtan ed Abalos Funeral Homes. Ipompon no Marso 19 ed oras na alas 7 kabuasan. Ay balitak et inatey ed may kini, biglaan, biglaan. Anggapoy sakey simba. Sepsis, kuanda so impatey to nia. Kanyan no wala ray manpetang-petang ditan, aga makasirit, ibatik yon tampol ed asingsingger a ospital, ta piano natambal. Aya, imbatik da met, pero too late da hero, anggapo la. Ag la asambot. Pikaanakan ko ni ya si Jojo Mariñas Almasan. Si Marites. Condolence, ha? Marlon Rosal. Amigo, Napoleon nating lahat, Napoleon ko. Marites Zabala Silang ditan ed Canada, Ray Martin Espinosa ditan ed Makati, si Helen de la Cruz. Maabig ya kabuasan ed sikayon amin ya dumerengel tayo, wala rad kaabungan da ya ag met manbabantay live ed sayan programa tayo, pero wadtan ya mabanubong tan mabanabar iray radyo da, lautlad saratay walad luganan. Rodolfo Fernandez. Google Motion, kuanto. Wadya ni ray karuman ya pakabat manlalapud saray manangantabay. Orly in the Morning. DWIZ. Nagkaloob ang Philippine Charity Sweepstakes Office ng 465,000 pesos sa Pequeña Casa de Nazareth Incorporated bilang unang aprobadong kahilingan ng institusyon matapos itong kilalaning bagong partner ng ahensya sa ilalim ng Institutional Partnership Program. Pormal na iniabot ni Lisa Grace Pagano, Gaming Sector Assistant General Manager ng PCSO, ang tseke kay Maria Donelia Hidalgo, Executive Director ng institusyon, sa seremonya na ginanap sa PCSO Main Office sa Mandaluyong City. Sa kasalukuyan, inaalagaan ng Pequeña Casa de Nazareth ang 20 batang babae at nagbibigay ng medical, dental, at psychological services upang matugunan ang kanilang pangangailangang pangkalusugan at kapakanan. Layunin ng IPP na suportahan ang mga kwalipikadong organisasyon upang mapalawak ang mga programang pangkawanggawa at maihatid ang tulong sa mas maraming nangangailangang komunidad. Yan ang PCSO, hindi umuurong sa pagtulong. Angelo Bainio, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Ano ba yan? Isa pa nga. Ayoko talaga. Can't get the perfect shot, mga idol. Kulang ba minsan ang confidence pag tinitingnan ang skin sa pictures? Naku, ganyan din ako dati. Parang laging dull ang skin. Kahit anong lighting, kahit anong filter, kulang sa kinang. Buti na lang, gumamit ako ng bagong White Rose Papaya. May double whitening ng papaya extracts and vitamin B3. Clinically proven magpaputi in as early as 7 days with regular use. Papaya puti, kundi Papaya Fast. Mga idol, eto na ang sagot. Available sa mga grocery stores at supermarkets nationwide. Bili na ng White Rose Papaya. Papaya puti, Papaya Fast. White Rose Papaya with vitamin B. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pau Liniment. Mabisa ang Pau Liniment, may Sikatmo extract ingredient. Mabisa ang Pau Liniment, mag-Pau Liniment. Pau, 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 Pau. Walang aw sa Pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. One, two, three, four! Mga pangarap na appliances, laptops, cellphones, o furniture ang matutupad dahil sa Isang Piso. Oo, totoo to! Isang piso lang ang down payment para maiuwi mo na ang brand new appliances, laptop, cellphone o furniture na pangarap mo. Muling ibinabalik ng Magic Appliance ang Piso Down! Piso Down! Ang hulugaan na hindi kayang tapatan! Tara! Punta na sa pinakamalapit na Magic Appliance sa inyong lugar! Magdala lang ng isang valid ID at isang piso! O, ha? Simple na nga, super gaan pa! Kasi nga, Magic Appliance Hulugaan yan! Magic Appliance Piso Down runs from February 15 to May 15, 2026 only. Per DTI Fair Trade Permit Number R1-009, Series of 2026. Exciting na bagong saya ang hatid ng Bingo Plus Mystery Box Go! Araw-araw, kumpletuhin lang ang daily task sa Bingo Plus app para makakuha ng mystery boxes. Buksan ang bawat mystery box at tumanggap ng isang collectible Bing Bing logo. May siyam na iba't ibang Bing Bing logos na pwedeng kolektahin. Kapag nakumpleto mo ang lahat, may extra grand prize na naghihintay sa'yo. Mas maraming tasks na matatapos, mas maraming mystery boxes ang mabubuksan, at mas marami ring rewards ang pwedeng mapanalunan. Kaya ano pang iniintay mo? Kumpletuhin na ang daily tasks at simulan na ang iyong Bingo Plus Mystery Box Go Adventure. Tandaan, maglaro ng responsable. Ang paglalaro ay para sa kasiyahan lamang. Bingo Plus Mystery Box Go. Mas maraming tasks, mas maraming boxes, mas maraming rewards. Gaming can be addictive. Know when to stop. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly. Keep it fun. Charm Fab Gold, bangong makapun sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bangong makapun sa charm. Walang amoy kulob, kahit sampay sa loob. Bangong kumakabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Julita Kilantang, 55 years old, San Vicente, Liloan, Cebu. Experience ko, ang sugar count ko, talagang malaking ibinawas. From 568, ngayon nag 138 na lang. Isa sa kaiba nga naranasan ko, yung may reaksyon ang katawan ko. Unang-una sa pagbabawas ko, halos araw-araw malaking ipinagbago. Papasalamat talaga ako sa Ecarma. Dahil sa Ecarma, malaki ang binawas sa sugar count. Salamat sa Ecarma. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumi't mantsa, pero di masakit sa kamay. Goodbye dumi't mantsa. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested on cotton and polycotton. Sa mantsa, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Mga suki, narito na ang pinakabago at budget-friendly na grocery outlet sa Calasiao, ang Victoria Place Magic Supermarket. Housewares, school and office supplies, mura at best quality ang mga groceries. komportable at sa bayan pa mismo. Magic Supermarket, housewares, school and office supplies sa Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. Magic Calasiao Supermarket, housewares, school and office supplies is now open to serve you from 8 a.m. to 8 p.m. daily. Located at Victoria Place, Poblacion, Calasiao, Pangasinan. High blood, salot, milyong-milyong katao na ang namamatay sanhi nito. Kaibigan, baka ikaw na ang susunod. Siak ni Misis Flordelisa Barbosa, ti Rosario, Santiago City. Agtawen ak ti 63. Mano nga tawen nga aglutluto akon, ta adda karinderyak. Mariknak agpipikel ti im-imak iso nga nangngegak ti radyo, datoy agas nga Pau de Arco, pinadas ko. Mayat met ti epekto na. Do ti food supplement nga napadpadasakon, awan ti epekto na. Datoy Pau de Arco, idi nagtumarak, mano nga aldaw laeng, haan nga agpipikel ti imakon. Awisen kay nga mangpadas, tapno maikkat met dagita rikriknaen yo, saksakiten yo. Kaya, kaibigan, buhay mo'y ingatan. Mag-Aldrich Pau de Arco Herbal Capsule na para kalusugan mo ay garantisado. Ang flying connection ay isa sa mga ipinagbabawal ng RA 7832, ang batas na nagbabawal na magnakaw ng anumang mga power line materials na kung saan ang isang napatunayang lumabag dito ay maaaring makulong at magmulta ng malaking halaga. Isang paalala mula sa pamunuan ng Cenpelco. Si Mommy at si Washing Machine bilib sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mantsa, chocolate, putik, libag? Kaya yan ng Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumi't mantsa. Easy-easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is Pride. All you need is Pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Ipinatutupad ng San Carlos City Government ang 4-day on-site work week sa bisa ng Executive Order Number 045 Series of 2026 bilang pagtalima sa Memorandum Circular Number 114 mula sa Malacañang. Ang temporary office hours ay mag-uumpisa alas 7 ng umaga hanggang alas 6 ng gabi, Lunes hanggang Huwebes. Paglilinaw ng lokal na pamahalaan para tuloy-tuloy ang paghahatid ng serbisyo publiko, may mga tanggapan na mananatili ang regular operations nito, Lunes hanggang Biyernes, mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Kabilang dito ang City Treasurer's Office, CDRRMO, Waste Management, POSO, Ambulance Drivers, Operations Division ng City Veterinary Office, ang Market Division, Business Permit and Licensing, Civil Registrar, City Library, Information Office, Population Office, City Health Office at mga Rural Health Units, Social Welfare and Development Office, GSO at Election Office. Manatiling nakatutok sa DWIC 89.3 FM Dagupan para sa mga news update mula sa San Carlos City, Pangasinan. San Carlos, maayos. Pinaigting ng pamahalaang panlalawigan ng Pangasinan ang paghahatid ng serbisyo sa mga mamamayan matapos lumagda sa isang kasunduan para sa integration ng National ID sa Pangasinan e-Systems. Nilagdaan nina Governor Ramon Guico III at Attorney Sheila de Guzman, ang Regional Director ng Philippine Statistics Authority, ang kasunduan sa ginanap na ceremonial signing na naglalayong pag-isahin ang mga datos ng iba't ibang ahensya upang maging mas maayos, sistematiko at mabilis ang paghahatid ng serbisyo sa mga Pangasinense. Partikular na tututukan ang integration ng sektor ng kalusugan na isa sa mga pangunahing prayoridad ng pamahalaang panlalawigan. Ayon kay Governor Guico, malaking tulong sa mga mamamayan ang maagap na pagtugon ng PSA sa pagsama ng mga sistema ng datos. Sa pamamagitan nito, mas mapapabilis na rin ang pagproseso ng mga dokumento tulad ng birth certificate, marriage certificate, certificate of no marriage o CENOMAR, death certificate at iba pang serbisyong kinakailangan mula sa Philippine Statistics Authority. Planong ilagay ang isang tanggapan sa bayan ng Binalonan upang magsilbi sa Eastern Pangasinan habang pinag-aaralan pa ang mas accessible na lokasyon para naman sa Western Pangasinan. Sa buong bansa, ikalawa pa lamang ang Pangasinan na nakapag-integrate ng National ID Authentication Services sa kanyang Pangasinan e-Systems. para sa management ng mga serbisyong pangkalusugan kung kaya't tumanggap ng pagkilala mula sa PSA ang Pangasinan. Abangan ang susunod na balita mula sa Pamahalaang Panlalawigan ng Pangasinan. Ako po si Susan Yadaw, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. DWIZ. Orly in the Morning. Panangipatuloy na programa tayo, walan ti lay 34 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. In the Morning. Orly in the Morning. Good morning met ed kinen Mario Ico, Romy Zabala, Rene Cruz ditan ed Orbis, Tondo. Agustin Perez. Legan ya mankokomersial tayo, manbrabrausak dia, ya tatay gagi mi ra ni, nia lamet. Magangganan ogaw. Mantaon na 17 anyos, maganggana. Nalmoan dan inatey lamet ya. Ya akatikleb ed Marican pasen, anggapoy suot to o solong ton panti to nia. Ya aya akataker so lima to. Legan ya say lubir et akabitin ed tenger to nia. Onya so itsura na sayay 17 anyos ya si Priya Mayo, diad Bacolod City, ya araya et bugbog sarado tan walay sugat to ed laman to nia, tan kinumpirma ya ni-rape, ni-rape ni ya antis ya tinikel, anggad impatey to nia. Grabe, ah. Oh, siopa natan so amatey ed saya, ta agda met naalmo may suspek. Sige pa sirin, onya so ibabagan onleleksab so krimen. 17 anyos ya ay, ni-rape da. Tan positibo ya talagan ginahasa. So, gabay ton ibaga sirin, siopay makagawad satan ey? Aya kasi so dugad da kanunotan, odino sararatay drug user, a tatay gagi mi ra, di ba? So, aya so ibabaga na DILG officer ya, DILG secretary ya inkuanton linmeksab so krimen ed sayay strategyn ginawa da ya inyatagey so presyo na shabu, anggapoy manggagamit, anggapoy mangasaliw. Nako, open. Say kuanen na amigong Grayson, ayay Remulla Brothers, sikara ra ya so balo ya Pork Chop Duo. O, antayo ra may singer ya Pork Chop, ya makapalek. Ontan irayan sanagi kono ya Remulla, si Ombudsman Crispin Remulla tan DILG Secretary John Vic Remulla. Komik. Kumbaga, et Pork Chop Duo ya kuanen Grayson. Good morning met ed kinen John Ray Bautista, ditan ed Region 1 Medical Center. Likewise, kinen Julius Carino Lumboy, tan si paring Noel Lumboy, tan si maring Merly Lumboy ditan ed Bud, Calasiao. Si Madam Rich Baruso. Asikaso yo ra ratay estudyante yo, madam, ta baka ditan ed area yo ya pambabangatan yo et wala ni ratay drug users and pushers. Asasikaso yo raratay anak yo. Arayay apo tayo, ta antayo la, ag tayo makakasiguro no ontan lantin onkakamayat, wadtan la lamet iraraya. So, kabiangan na saratay drug pushers back with a vengeance. Nengneng yo nagagawa diman ed Mexico. Di ba? Nen apatey may drug cartel, may leader na drug cartel, linmaban iraraya so kabiangan na saratay drug syndicate. Manpapasabog la ra ed saratay vital installations irad tan. Singa saratay airport, diad saratay bangko, diad saray market, mansabat la ray luganan. Ya wala ra tan so armas da. Ontan la naani so pagmaliwan tayod Pilipinas no ag la ya naasikaso, atateng, agagi mi ra. No pulpulyanan dan makaloob iraraya ya ankakabaleg ya kantidad na saratay iligal ya droga. Shout out kono ed kinen Nanay Ising ya walang mintis na nakikinig sa ating programa, sabi ni Pipoy Salonga, Nana Ising Nones, Ariel Bandong. Diad abay-abay oran kaabungan ditan. Ano, wala ray nanaamingaw yo, i-report yon tampol. Pero say problema lanti, ano, i-report yo raratan et too met lamlamang manaya na saray kabiangan na law enforcers, baka kayo nadamay ni, sikato tay tatakotan yo. Pero no kinla, ikinyo la ratan, amay walay programa nen saman nen General Reynaldo Wycoco. Ya say kuanto et kung kayo ay natatakot mag-report sa ating mga kapulisan, mayroon tayong programang Lick a Stamp Program. Kuanto? Isulat yo labat ed kabiangan na Chief of Police or diad kabiangan na saratay pantiwalaan yon kapulisan ya address yod sikara. Say kuanen Master Sarlo, Philippines is free drug for all crime rate. Singa inflation met, singa presyo na gasolina. O, eto met, awa, maanggano atagtagey so presyo na gasolina, et dakel lanti mankakaukolan, kanyan mangaliw ira. Ontan to met itay presyo na shabu, anggano atagtagey, ta nakaukolan da, kanyan mangaliw ira. Irrespective ed sararatay ontan ira ya ibabagan strategy ya palpak strategy ya puro labat la press releases, atateng, agagi mi ra. O, panawagan sa puso. Punta kayo dyan sa may Jollibee downtown area. Ang daming mga motorcycles na nakaparada na ito ay lagpas na sa sidewalk. Samantalang yung mga nandyan sa harap ng Starbucks, maski walang nadidisturbo na sasakyan, wala namang obstruction sa traffic, ay nandyan sila na nakabantay yung mga puso, hinuhuli. Anggano may kilabat la, pinmaway so ebet, ya 1 inch lang ba nga, 1 inch, erelen da tan. Pero ninita na, wadya in-forward da siak ya kabiangan na sarayay kabiangan na sarayay motorcycles. Oh, ya wadtan, ya akaparada ed arapan na satay New Star. Bago Mall, anggapo la so nadalanan mo. Tantoy akaparadan amin iraratay tricycles. Anggaman, oh, paradahan ko, linisan ko, kuanto. Pero amay-amay basura to. Nako. Araya ya litrato, agaraya mantila, tatay gagi mi ra. Ha? Arayan picture speaks a thousand words. Akin ag da erelen iraratan ey. Samantalang atay wadtan ed Metro Plaza, anggano anggapoy nadidisturbo to ya kabiangan na sararatay pedestrians, anggapoy nadisturbo to ya luluganan ta maawang, anggapo met so na-obstruct to ed traffic, sikara ra ya so eerelen. Pero raramay arum ditan ay, ay nako, double standard of justice, pinabli mi ran dumerengel. Tuyang klase ey. Ay, kagagawa ey. Singa satay wadtan ya ibabagak lanang, lakid tan ed arap na say SM. Nanengneng yo tan so La Union Pangasinan Transport. Ditan mangaala, ditan so kulay terminal to, ag da erelen. Samantalang araramay arum, gano palangoy, ag da palooben. Nengneng yo tay Urdaneta Dagupan ya biahe. Ag la onloloob tan dia ed siudad na Dagupan, wadtan la ed baley na Calasiao. Dimad arapan na Toyota la ratan ya kiki na tatay gagi mi ra, manaalay pasahero. 47 minutos kasumpalan na alas 7 ed kabuasan. Good morning met ed kinen amigo Benji Tan. Si Santiago de la Cruz. Mabuti, Idol, may mga security guard ang Starbucks, gobyerno pa. Hindi. Hindi gobyerno ang security guard ng Starbucks. Mangkar Security Agency ang nandyan. Raimundo Dizon. Say nagagawa ed satan et tawag ya vindictive enforcement or selective enforcement. May vindictive, manisia ak ed satan. Ta, siyempre, kalaban ed politika, iraratay wadtan ira ya sosyo na satan ya abitla ya negosyo. Double standard of justice. Siyempre, no araraman met so makakaiter, ha, no mangiiter met ira na protection money, ay akin erelen mo met ey, akin et pateyen mo met ey so ganson maniiknol na ginto met ey. Yan dia. Kulyam mod tan, say erel mo, aramay aga mangiter. Kanyan wala ray aga makaloob ya luluganan dia. No agara ya mangidederew a tatay gagi mi ra, anggano palangoy, ag da gabay ya palooben ira ratan. Wala ray susuportaan da met lanti. Masyado ran maluho met ira ramay susuportaan da. They are living beyond their means. Ya anggad sararatay toda-toda, nakukutoan la ratan. Good morning ed kinen Chris Pandila. Walay irereserbak lamet dia ya ken issue a tatay gagimira ta no kada babasaen ko tay Certificate of Urgency. Makakalek ak labat, eh. Certificate of Urgency. Aya konoy pankapot na satay kalsada et makatulong itan. Yung pamahalaang lungsod ng Dagupan ay maipatupad ang angkop na pamamahala sa trapiko. Matitiyak ang maayos na komersyal na gawain at maprotektahan ang mamimili laban sa mapagsamantalang gawain. Personal gain. Aliwan amay public interest or tatawagen tayon araya et pankaabigan na say ombaley. General welfare, anggapo? 9 iran minutos antes ya mankapot yan programa tayo, kanyan no naatagey, no nana-stress kayo, no onyan nanenengneng yo ya nagagawa dia ed panangikurang na sararatay trapiko, ya selective and vindictive ya klasin enforcement. Onatagey, siyempre, so blood pressure yo, onatagey so blood sugar yo. Ha, onkamayat iraratay virus na lamalaman yo, kanya kailangan tayo so immune system booster ya Pau de Arco capsule. Ta ditan napanormal so blood pressure tan saray blood sugar. Tan no ansakit iray lamalaman yo, wala ray rayuma, wala ray arthritis, pankelat-kelat na saratay lamalaman yo, kailangan yo met so mampuyok na say Pau Liniment. At ito ay dagling ginhawa ang inyong mararamdaman na nanunuot hanggang sa kalamnan dahil sa taglay nitong Sikapmo Extract. Kaya sa Pau, wow na wow sa Pau, walang aw sa Pau. Sumasakit ang katawan, kumikirot pa ang iyong tiyan. Ang mabisang palaban ay Pau Liniment. Mabisa ang Pau Liniment, may Sikapmo Extract ingredient. Mabisa ang Pau Liniment, mag-Pau Liniment. Pau, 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 Pau. Walang aw sa Pau. Methyl salicylate plus menthol plus camphor is the generic name of Aldrich Pau Liniment. If symptoms persist, consult your doctor. Ang balitang ito ay inihatid sa inyo ng Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Sa panahon ngayon, ikaw ba'y sigurado? Ikaw ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Labanan pati virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatey so 99.9% ya bacteria and virus tested. Bilib iray eksperto ed Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Time, it is now 7:54. That time check was brought to you by Bingo Plus. Bingo sa saya, plus sa panalo. Gaming is for 21 years old and above only. Game responsibly, keep it fun. Magandang araw po sa ating lahat, sa ating mga bisita. Inaanyayahan ko po kayo sa aming lungsod ng Alaminos para po mabisita at ma-experience ang ating mas pinagandang Hundred Islands. Marami na pong pagbabago sa ating mga isla at sana makita namin kayo dito sa aming lungsod para po makapag-swimming, makapag-enjoy kasama ang inyong barkada at ang inyong pamilya. Tara na dito sa Alaminos City para sa ating 100 Islands. Ang patuloy na pagpapaganda sa 100 Islands National Park at lungsod ng Alaminos ay pinangungunahan ni Mayor Art Brian Celeste. Siak si Romeo Castro, nakatira sa Manat, Binmaley, Pangasinan. Ang edad ko po, 57, tricycle driver ang hanapbuhay ko. Nung napa-check up ako kay Doktor Glenn Soriano, nalaman nila na may diabetic ako. Ano, kasi po, yung nararamdaman ko parang iba na yung direksyon na parang di ko alam kung nahihilo ako, ano, kaya tumigil na akong pagta-tricycle. Yung una, 164 yung blood sugar ko. After 2 weeks, nung nag-take ako ng Ecarma, naging 100 na lang po. Kasi nung umiinom ako ng Ecarma, marami akong, ano, yung pagbabagong nararamdaman. Saka yung mga ganun, mga nararamdaman ko, nawala lahat. Gaya ng parang nanghihina, yun, nung nag-inom ako ng Ecarma, yun, maraming pagbabago sa buhay ko, saka yung sa sarili kong kalusugan. Sa ngayon, hindi na ako nanghihina, bumabalik yung lakas ko. Sa ngayon, ginagamot ko ang sarili ko sa tulong ng Ecarma. Ako po'y magpapasalamat sa Ecarma at ang mga kasama ko diyan. Subukan natin ang Ecarma, gamutin natin sa sarili natin. Mga nakikinig po, subukan natin ang Ecarma para masubukan ang benepisyo nito. Mahalagang paalala, ang Ecarma Nara Tea at Capsules ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. DWIZ. Orly in the Morning. Panangikapatuloy na programa tayo, walan ti labat lay nakekeran na taloran minutos, kanyan greetings, greetings labat la. Si Ariel Tamayo, Saldi Daduya. Likewise, ed kinen Saldi Bautista ditan ed Alabang, Metro Manila. Singger la so pampiesta na aray kabarangayan ditan ed baley na Calasiao, Barangay Dinalawan. Ano manpipista tan? Talagan pasyaan. Masakbay ni, maniimbita la si amigo Saldi Bautista Jr. Kantabay ko ed technical side si Richard Olanday. Itilak mi la langola so baleg min pisasalamat ed balang sinansakey ya pinablin dumerengel na sayan programa. Salamat ed lawas panagantabay yo. Salamat ed saratay prayers yo. Dios ti agngina, Apo. Tandaan, say amigo yo, your one and Orly in the Morning. Nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama. Orly in the Morning. DWIZ. Mga pangarap na appliances, laptop,